Tuaj de Xoob Laus xyab nqaij ntses, tuaj noj nqaij ntses no. Tuaj no hmo no tiag tiag tsis de. Plaub quas miv tas hnub no mas mus tid, mas nej mus ntub dej nram hav dej na, noj nqaij ntses ib pliag, nej ib co nrog peb mus txhom ntses hab yom. Zaub zoo tiag tiag na, zaub toj siab, zaub nyob lub zos Huab Ka Thwm. Huab Ka Thwm, zos Huab Ka Thwm, Huab Ka Thwm. Ob yawm txiv mas sib nco tiag tiag na. Nco tiag tiag na, nrug tsis tau txiv ib pliag li. Peb tus niam tij qus tom de Txwj Laus xwb, Txwj Lus Txwj Les. Tam sim no mas me ntsis qus, hnub no tsis qus li os. Kuv thaij nej xwb nej tsis de. Zoo tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag na, tej chaw no mas zoo tuaj pw noj pw haus tshaj. Tsam nej txiv nyiaj hli xwb wb mas tsis muaj npa nham. Thiaj li tias thaum no ces tsis ua yawm tij qus li os, coj ua yawm tij nyiag kiag na. Nej tawm yuav noj tshoob kiag muaj noj muaj haus yog ntxiv os. Lawv zaub zoo tiag tiag na. Tus tuaj yuav zaub mas tuaj yuav toj siab no tab sis tsis ua muag ua noj xwb yom. Peb sib ntsib no xwb, ib pliag peb noj ntses txog hav dej kuv mam coj peb mag ntses, mag tsis mag noj ntses na, xws li nej pom no na. Tus dej kuj loj thiab, tsis loj tsis me me. Kuj tab tom zoo ua luam dej muab ntses na. Tos lawv cov xib hwb tus a cas xa hneev mus tua tso. Peb cov lus noob nyob tom qab khaws ntses xwb, tsis tshua txawj ua luam dej xwb na, nkag hauv ces lawv nqos dej ntau ces nyob tim ntug xwb na. Cov tim no cov coj tuaj tua ntses no, lawv mas keej tiag tiag na, lawv tua ntses. Coj tuaj tua ntses peb ces npaj phais quav xwb, phais plab ci xwb. Maj ntaus ntses, cov moos cov cuab kuj cuab, ho cov tua kuj tua, cov ntaus ntses kuj ntaus ntses yom. Ho cov nqa ntses kuj nqa, tab sis tej zaum kuv thaij xwb kuv tsis nqa na. Cov moos lav tid na. Ub, txog ntuj qab lawm, ntuj qab lawm mas txhav kiag lawm. Txiv mas noob kob xwb. Ib toj siab mas txias tiag tiag na. Ub, dawb vog xwb kwv tij Hmoob. Es tsom nej tshua pom nco ntses, nws tsis loj tsis me me, loj ib nti ib nti xwb. Ntuj qab lawm qab lawm khov tas. Lawv ntses pem no los. Mag na. Ntau, xov koj los ntau. Cov tias me me xwb nej tsis pom kuv pom. Ib mas koj, koj coj siv zog koj mam, koj siv zog nws thuav qab. Dawb vog xwb. Coob tiag tiag, kwv tij Hmoob tsis tau pom coob mus no li lawm. Tsis mas cov los, dawb vog xwb. Ib vas txog peb no. Nws tsis mas cov loj, loj ib nti ib nti xwb. Me thaub, thaub, thaub tau daws ntses a. Coob tiag tiag na. Nws tsis loj loj tsis me me ntses, nws loj ib nti ib nti. Sib tub tau. Sib tub, tshuav ntau tus, tshuav ob peb tug. Coob tiag tiag na. Moos mas ib pliag mas yawm mas ntshe dawb vog xwb kwv tij Hmoob. Ntaus kawg kiag yom. Tiag tiag, tib vag koj ko. Tus mas. Tau noj xwb no. Ib tug xwb tsis loj tsis me. Ib tug, ib tug, ib tug. Mus ces mus zos thiab. Thov, ua zoo thov no, thov mam xwb. Nws kuj muaj ntses. Muaj, tsis ntau me. Koj tsis muaj yog. Tus hluas yuav ploj kiag no na. Qhov no lawv tias ploj neeg ib qhov tim dug no tob heev ntsuab xiab xwb. Saib, yoj ko taw hauv, saib puas tua tau ntses. Yog li pom ko taw lawm puag tod keej tiag tiag, tua ntses, tsaum ntses. Txias dhau cov dej. Saib tua puas tau. Dhau, nws lub qe khov plab qab li. Khov dhau. Sim sim. Nej xub los kom dej nros ne, los coob coob no. Ntses coob tuag, no tas thaub xij no ib vag mas dawb vog. Nqa tais koj los, nqa lub tais koj los kuv. Tub ntawd yam kab pliag tub tsis ntuj os. Tsis nqa vas ntaus. Ob tug laj nab kiag tuag lawm. Tsis tas ces no no ces los tim tshav na. No dhau peb nyob no twb no. Mas koj twb ntaus lav kiag chaw ntses nyob. Tsis npam dab nyob taw vas os. Nws nkag tim qhov tob tim no tas ntses. Ne kuv twb hais mas xwb, khiav tsis dim xwb tus cas lub pob maim. Nws lub pob maim tuav koob. Ua zoo saib saib koj lub xov tooj poob dej ces koj lub. Cov tooj poob dej, dej tsis nkag thiab. Vam puas mas. Ua dai tus nyai nyai. Tus no kuv muaj suav kuv tuaj ntes yog tus koj ntag. No kuv muaj suav kuv ntes tus ntses loj loj. Tej yog ib pliag mas tus loj tej tsis yog tus koj thiab. Ob dawb vog xwb kwv tij Hmoob. Nyob deb nej tsis pom tab sis kuv nyob kuv pom. Muab ntes rau tom tub koov tas daim nraim nej tsis pom. Ib chim peb noj nej mam saib. Nab ris ntev kuv tsis zoo pais kuv nyob deb tsom xwb. Seb yog ploj hauv khob yog tus tau, tau tus loj kawg. Tus loj, dai tus nyai nyai phim nyuj. Tus loj ob nti os. Kuv tsis muaj ris lus kuv tsis mus. Peb los sib ntsib no xwb, ib pliag yog tias khoom no kuv thaum peb los so kuv mam thaij peb saib na. Tam sim no ces lawv kom mus hloov lawm yom, tsis hloov ces lawv khib. Ib lauj kaub ntses ntau tiag tiag na kwv tij na. Cov no ces kuv ib leeg xwb, muab hais ces lawv yeej tsis muaj nrog kuv li na. Kuv ib leeg ntaus tsis pab kuv li. Xa xa nplej hlev tas. Ntses loj tiag tiag, kuj tsis loj loj kuj tsis me me. Ntau tiag lauj kaub mus loj kuj loj, lauj kaub ntses me me. Lawv ib nti ob nti no tsis muaj plaub, qab tiag tiag ntses. Qhov mus yuav tab laj mas ob xees peb xees yuav tau ho. Tab sis yog yus tuaj muab yus ces peb mus peb noj xwb. Ib tav su nkaus, peb xees Hmoob, peb ntaus peb xees Hmoob tau qhov no. Peb ntaus tau peb xees Hmoob tau ib lauj kaub no, ntau tiag tshee. Leej twg xav noj ntses tuaj yom. Ntses coob tiag tiag na, noj ntses xub no peb tuaj na, peb rov yuav tuaj dua na. Hnub twg peb tuaj ua vauv tiag tiag peb tuaj nyob kom ntev zog no, tab sis tuaj vauv cuav tsis tau tag nyob ntev. Ne os, tus dej mas no tiag, nyob mas hnub qes yuav yaj tiag. Ua xwb tiag kuv thaij kuv tshee xwb no. No thiaj saib. Ntses ntau tiag tiag. Coj peb saib no ib chim peb ua siab kuv mam thaij saib ntxiv hais tias peb noj ci kiag no na, ci nej tab tom pom no na. Ntxim qab xwb. Qhov cub me me ci siav tas ces mam qab muab tais ci dua xwb. Cov nqa ci kuj nqa los thiab yom. Ntses loj siab zog zoo nkauj thiab ntses. Xo vas ntau xo hneev tuaj thiab yom. Cuab moo thiab. Ntaiv. Cov phais twm phais qeeg na. Cov txua pas ci ntses kuj txua yom, tus no nqa ib tsham tus no coj ci thiab. Tiag, noj ib hnub haus ib hnub. Tus phim ej no ua tau kuj muaj tswv yim kawg thiab, xav tias laus tsis muaj tswv yim kuj muaj tswv yim thiab. Na kwv tij na, tam sim no peb muab ci siav kiag li no na, ces peb yuav zaum noj na. Cov hau kuj hau, cov ci kuj ci, peb kuj ci siav lawm thiab. Tsw ha lawg xwb na. Ua tsw qab tiag tiag, kuv nyob no kuv twb yuav xaj los kiag tsw dog. Tsw qab dog. Kuv yuav xaj los cov ntses no li. Tsheb plab dhau, tsheb plab tsw qab dhau ces yuav pes loos no. Tsw qab tiag lawm. Tu siab qhov nej tsis tuaj nrog peb noj lawm. Muaj Txooj Lum Txooj Lem Ntsuj Mov Nplus thiab. Kuj txub kuj txum. No, ob phaum tawb mov ib co hab hab xwb. No los los kwv tij. Zaum noj na. Zaum, zaum pom nej nyob YouTube. Kuj muaj ib co nas ej thiab pheb ej tuaj no. Ib co zoo nkauj, ib co zoo nkauj zoo nraug. Leej twg nyiam tau, leej twg nyiam nug tau, tsis tau muaj hluas nkauj, tsis tau poj niam, tsis tau muaj hluas nraug na. Nqis tes na. Lwm xav noj, zov peb qab tuaj lawm, zov peb tuaj peb noj kom lom zem sab no, zov peb tuaj peb yuav npias thiab, yuav nyiag piam xij, yuav nyiag khoom ub no nqa nti tuaj yom. Zov twg xav tuaj tuaj na, zov tuaj, yog twg xav tuaj faj npawg cia, zov tuaj mam hu rau yom. Saib, yuav tsum txhob hnov qab tias kom like kom share thiab nyem qhov tiv tas rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau na, tam sim no lawv sab laj ces kuv yuav pais thiab na. Peb los sib ntsib no thiab, lwm zaus muaj dua kuv mam thaij peb saib dua na. Los sib ntsib no, peb daim clip no ces los xaus li no xwb na, los xaus pluag mov no.